Shalom horas madihita saluhutna. Di hamua kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jami tadi partangyangan manang epistel tuminggu patuluhod dung Epipanias di tanggal 21 Januari 2024. Ima natarsurat di Markus bidusada ayat 40 rodi ayat 45. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Jadi Roma sada halak na huliton tujulona di elehelek jala di sobba maibana huhut madok molo naolo ho tarpamalu podo hau. Jadi asima rohana disurdukom matanganna di jama maibana laus didokma naolo duau yasmaho. Jadi pitor lokang ma huliti sian ibana gabi yasma dagingna. Dungi gugu meibana di popai jala manigor di palahoma. Nina mamadok ibana. Jagaho sotung di pabuahoi tu manangisi. Alai lau maho patuduhom madirim tu malim. Dungi pelehom ma napinatikon ni si Musa. Ala naung malumiho bahen panidangion tu nasida. Alai dung laho ibana dipuka ma para ratosa di pasar mahatai pola sotarbahin ibana bebongot tuhutai di napatar. Jadi di luar diinganan na sumuding na maibana laos rodo halak siad di sana walui manopot ibana. Ima hatani Tuhata. Hamua kadongan saha porsiaon di pamalum Yesus sahala na huliton manang na berpenyakit kusta. Iman waing konteks ni turpukon. Hati-hai sahid hulit manang sakit kusta dianggap dui sada sahid na menular bahkan membahayakan. Jadi molo deis halak tu namar sahid si songoni buido bali sahid nai. Alani molo adong namar sahid hulit dipapuli dui sian natorop asau nang bali sahid nai tuna asing. Jadi ngabui benuaing tabayakon penderitaan ni namar sahiton. Ibaratna sudah jatuh ditimpa tangga pula. Dua hali menderita maibana. Marsahit pamatangna laus dipabali musaibana sian parsauran. Om mana humaci tate. Hukum sosial humaci dui sianaka uhum na asingi. Padahal isemate naulo marsahit. Dangadong jol manaulo marsahit. Alay manang buhape nabuy songgop do parsahiton tu pamatakta. Nakpesongoni dak patah arang na marsahiton nang penaung dipapulik jol maibana nang penaung magigi jol mamarnida ibana semangat ni ibana untuk sembuh tetap do menyala-nyala. Jala yakin do ibana nabuy pamalumon ni Yesus sahih nai. Idua saro ibana madapoto Yesus jala sumoba ibana. Habo kadongan torop doa kana marsahit dang malum sian parsahiton na dada ala na hurang mujarab obat na pinakkanay na pinangan nay. Dada ala na hurang malo pangubati na mangubati ibanay. Alay ala nung jumulo mago semangat na keinginan untuk sembuhi tangadong bedi ibana. Nunga parjulu putus asa. Nunga parjulu pasrah rupani. Jadi sahid na upara sa sitong na dang na di pamatang nai. Alay di rohana doho di pikiran na. O mana sering terjadi. Dak sedia niyan parah ni sahid ni pamatang nai. Alay boy do lamad dati. Aladang adong besemangat na. Om manuaing pesan na parjulu na buhay tayo desian berita masawon. Atik pesude jol ma mengucilkan na hulito non, jala dianggap sahit na mabahe sahit tu na humaliang na, dang gabi madili ba na disi.
dang larut ibana disi. Semangat do ibana maju pangi Yesus jala yakin manang porsia do ibana nabui paswangon ni Yesus sai nai. Hita pe ikosongonido sutung mago semangat sian hita molosonggo parsahiton tu hita. Jadi pesan tuakana marsahit do rupani bui do songgop meragam sahit tu pamatak tau. Jala bui posak sahiti. Alai sutung tapaluas marsahit pikirata, marsahit rohata, marsahit todita. Jadi ikut saita pangidu dui anggo sahit pamatang nabui masa dui nabui songgop dui tu pamatakta. Alai sutung marsahit pikirata rohata, sutung mago semangata. Jadi tohodo na nidok ni hatani tu hatai rohana hilas manupak hahisaron ala yang gotodi na godok pamalas holi-holi. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Ido didok di poda 10 ayat 22. Hamu kadongan macai argado padohan ni namar sahiton imanani dok nai molo na oloho tarpa malu podoao. Kalau engkau mau, engkau dapat mentahirkan aku. Iman waeng. Jala ima dido ibana rupani dung didapot to ibana Jesusi jala du pajupang ibana do Jesusi. Hamu kadongan ahado nanaing dohonon ni itu hita. Tutuna parjulu nanaing dohonon na tu hita dak sukup holan ke mawata. Ikut tasukun manang ikut tapangido do haradiun ni Tuhani. Bahasa songoni asa unang lomot tanah saut alai lomo ni rohani Tuhanima. Jadi ikut tuduk do hita tu kemauan ni Tuhani dang tu kemauan taate. Sai saut malomo ni roham danita do ditangyak tai dang lomo ni rohata na naik saut. Om manuaing namacai arga sian pernyataan ni nahulito non. Dia tunduk kepada kemauan Tuhan, bukan kepada kemauannya sendiri. Dungi tarida dosian padohani serep ni rohani nahulito non. Nang pemarsahit ibana, toktong do serep rohana. Dagudang do na marsahit, dadagabi di patutoru rohana, malagabi di pagijang do rohana. Nauloy mamuse sa songon na memaksa, manonggahi. Si pata gebiso selera do na di rumah sakiti mangubati ibana. Dungi sian padohan ni nahulito non tersira do di sisa da pos ni roha. Keyakinan na macai tugu. Pabuan na porsia situtudo ibana di Yesus. Dang ragu ibana. Molonunga di jama Yesus pamatang nai. Tanggal masahiti sian pamatang na. Om mamuse na macai argasian trupuki. Molonakin adong semangat keinginan di ibana untuk sembuh, saunari dang merujuk kolad disemangati. Alai sahat dutu keyakinan. Jadi semangat tanpa keyakinan ibarat mimpi yang tidak pernah menjadi kenyataan. Jadi saurdu do semangat do keyakinan ate. Iko sai taparna punahod do na duaon. Dang bui hola semangat, ayarong do halak semangat, alirak porsia. Jalarang bui holan yakin, ikonarong do semangat narupani. Jadi dak tarsirang na duai molo naing malua hita sianaka. Parsahiton, sianaka pergumulan, doho sianaka tantangan na adong dingulutaw. Arong do songoniate, arong do keinginan manang kemauan untuk sembuh di ibana, alay dang adok semangat na do tapor siyaw na. Odo na ni ida ni Jesus siyan nahulito ni. Ido asagabi di do Jesus tu ibana naulo duaw. Yas mau. Sukup do sa kababahata di do Jesus nunga malum ibana. Nunga tahir ibana. Nunga malua hulitih siyan pamatang nai. Alani i marsiajar mahita. Asa sailam marsigatuk tutuhani hita diaka namasa di mulutta songon nahulito non. Marhapo satu jahuba mahosian nasaroham
jala unang marpangut sadia kutu pikiranmu sendiri. Ido didok di poda tolu ayat 5. Jala odo topik ni mingguta debatado haposata Allah tempat perlindungan kita. Iko say marsiga tuk tutuhani do hita. Jala ikon marodingodik tutuhani do hita. Jala holat debatado nagabe haposata. Hamwa kadongan molo taida akan namarsahi na pinamalum ni Jesusi dakolan na hulito norrupani di juluni turpukope ngagudang diberitahu disiakan namarsahi selalu do didok Jesus hapor siaw mido palua hoko hapor siaw mido pamalupo lapatan na malum do sahit ni namarsahiti sopola adong ubat di leho Jesus tu namarsahiti na peting porsia ibana di Jesus na pamalupo ni Datu kia didok Jesus tu akan namarsahit naro tu ibanayate nyoma ubaknu 2 halisada manang 3 halisada songon na biasa rupa ni didok akka dokter tu akan namarsahit dan adok kia didok songon niate hapor siaw mido palua hoko ido didok Jesus tu akan namarsahiti malum do nasida. Jadi kadang-kadang disomma persoalan saya tapikir do ubati nomor sada. HP ubati sarana doi manang alat doi. Pangubati IP alat ni Tuhani doi. Lausa gugu-gugu ni pangubati sa mujarak ni ubat anggo soporsia doi bana dang marnosa niate. Hamwa kadongan ise na somarlas ni roha molo malum sian sahitna. Songoni manuaing nahulito non lacir rohana ala ni las ni rohana dak tarabatan ibana sopabua hutwa kajolma hama malum naing atik pe masai koras do didok Jesus dipopai ibana asa unang dipabua-bua tu halak tutu halak nama jalo pasu-pasu ni Tuhani manang naung madai hahipason sia Tuhani dak tarhuta pamangan ni somar panidangi sai berita honun ni ido berita las ni roha. Jala halak nama jalo pasu-pasu ni Tuhani ikon sidok mauliati do ibana siala najina lonai. Jala tadda ni roha mauliati na ima marhite na pasahat pilihan na hobar tuaka naung dia turhor rupani. Jadi molo ditiki ni turpukon banunga adong aturan. Songon aturan ni si Musa, songon dia manasida pasahato naka pelianna, pasahato naka hamauliationna. Idu asa molo taida dia kahuria, molo nunga malum manang malua ibana sian parsahitonna, say di pasahat do hamauliationna tutuhaniate. Tadanilas ni rohana. Alaidak songon cerita iate, gabi di jalo muse sian huriai, alamanobo muse sayit nai. Alania kamang dohot tamuinang sidok mauliate mahita disudi naung tajalo sian tuhatei jala sairo mahita tuibana asa dipasuang akka pakilalata dipamalum akka sahit sian pamatakta jala taingok ma molo marsahit pamatakta sotung tapaluas marsahit todita rohata nang pikirata amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami say paurat tomay di bagasan rohanami bi asa di perbuiho katami perbuin na dingkan perbuin na tonggi di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.